Lögreglan handtók fjóra menn vegna grunsum aðild að fengin líkamsára sem hefur verið kærð til lögreglu. Amfetamíni voru haldnaði handtók af alvarlegri líkamsára. Kársnes í Kópavogi. Minnar fyrstu minningar eru kannski frekar súrar Bjó í hálklóruðu húsi sem var valla múrað Mamma og pappi voru að ströggla við að haldi upp í heimili Fyrir systur mínar fimm, bróðir minn og mig örverpi Og hverfið sem ég bjó í var ekkit grín Nákara minn var bestar fyrir að vera framlega methamfetamín Eins og í Breaking Bad seríu Nema þessi gaur var ekki að satna pening fyrir krabbameins terapí En maður gerði bara best úr þessum aðstæðum Ég passaði mér bara að halda mér frá öllum hass hausunum Það virtist aðeins verið bóði fyrir okkur krakkana Mótast eftir umhverfin og breyta svo í krakkhausa Kópavogur var í mikilli uppbyggingu En við í 200 vorum út undan í hverfi skipu laginu Og Gunnar Birgisson vildi í raun segja við þig Fyrir utan bara Kársneshverfið Þetta samt staðurinn sem ég mun alltaf eiga heima Og mínar allra bestu minningar hefur að geyma Þrátt fyrir erfiðleika stundum svona við og við Mun hverfið staf í mínu hjarta alltaf, alltaf eiga Úlingsaldurinn voru mikil viðbrigði Allir að tala kynlíf og klám en ég var sinnþroska og tengdi ekki Í raun var þessi tími mikil vonbrigði Lítið sjálfsálit og niðurrif með fylgdi Ekki fyrir það skildi Ég varð en allir miklu smærri Stelpur orðnar höfðunni hærri og ég stóð á tám þegar þær voru nærri Og þetta ego upp með særði En ég samt læriði að það sem skiptir máli er ekki bara stærði Þetta samt staðurinn sem ég mun alltaf eiga heima Og mínar allra bestu minningar hefur að geyma Þrátt fyrir erfiðleika stundum svona við og við Mun hverfið staf í mínu hjarta alltaf, alltaf eiga Þetta samt staðurinn sem ég mun alltaf eiga heima Og mínar allra bestu minningar hefur að geyma Þrátt fyrir erfiðleika stundum svona við og við Mun hverfið staf í mínu hjarta alltaf, alltaf eiga En nú eru breytti tímar Iðnarsvæðinu verið að skipta út fyrir nýjar móti byggingar Nú er að rífa grunnskólan sem var sýktur sveppum Í 60 ár var hann að valda krökkum andardráðs tröflunum Kástin sem verið kannski bara nýja Arnarnesið Með nýja brúnir í hús og bara glænýtt lúf Og Hamraborgi verið mekka menningarinnar Áður var fólk þær í undirgöngunum að skopla upp í nasinar En mér brá samt ekki þegar ég blaðinu flett og sá að upp að komi nýtt mál Stelpa stakk sig á notari sprautunar Þetta gerist á skóla lóðinni Þeir dópist að ég glinda þrýfa eftir sig Og það var brotist inn á heimili minna foreldra Þríka erjast og pappa bruta honum höfu kúpuna En jæja, þrátt fyrir þetta allt og meira er 200 kóp staðurinn sem mun alltaf eiga heima Þetta samt staðurinn sem ég mun alltaf eiga heima Og mínar allra bestu minningar hefur að geyma Þrátt fyrir erfiðleika stundum svona við og við Mun hverfið staf í mínu hjarta alltaf, alltaf eiga